Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 1, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 1. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ htaˇ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, bon ca maˍ e tuˬ awˬ pon yawˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ g'aꞈ leh k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve chaw cheˆ ve awˬ ti teˇ ti lo gaˬ htaˇ, yawˇ ve kaˇ gaˇ yaw pawˍ e laˇ ve, yawˇ gaˇ yaw k'ehˆ leh gaˇ yaw k'awꞈ pa ve yawˇ maˇ te puiˉ. Ga laˇ tuˬ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca ve kaꞈ awˬ paˇ awˬ kuiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ suhˆ tsuhꞈ heh puiˉ hk'aw chaw maˇ chehˇ. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tuˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˉ maˇ chehˇ. Yaꞈ k'aw lonˉ hk'oˆ lo kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yaꞈ nyi kaˇ gaˇ yaw pawˍ e ve maˇ te puiˉ ve pa taw, ga laˇ tuˬ ve loˍ ve tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caꞈ htehˇ paˍ, caꞈ htehˇ kaˇ g'aꞈ leh laˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ti mi heh hk'aw k'ai leh heh mehˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve caꞈ htehˇ kaˇ laˬ leh, yawˇ k'aꞈ tawˍ piˇ ve hk'e le jehˇ leh yawˇ htaꞈ ciˉ ga laˇ tuˬ, te puiˉ k'o ciˉ ga laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve htaˇ, yawˇ caꞈ htehˇ paˍ g'aꞈ paˍ chi g'aꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, gaˇ yaw htaꞈ, kaˇ htaꞈ kanˬ chiˇ leh gaˇ yaw htaꞈ k'ehˆ leh, gaˇ yaw awˬ leuˉ suhˍ pehˍ a g'uiˇ teˇ maˬ yuˬ leh k'awꞈ keu laˇ ve, k'awꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te keu laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a dehꞈ k'awꞈ keu laˇ leh oˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'o nawˬ oˇ kaˬ lo gaˬ k'o nawˬ ve gaˇ yaw chi k'awꞈ nehˉ leh k'awꞈ pfuhˇ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na nyi piˇ htaˇ, aˉ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ neˬ k'oˆ ve, nawˬ hk'awꞈ k'ai te ve le k'o, oˇ ngaˬ bon maˍ tuˬ awˬ pon k'ai ve yaꞈ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ nawˬ bon maˍ paˍ k'o nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi laˇ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw meh aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ meh Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ bvuhꞈ, maˇ kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ htehˇ kaˇ g'aꞈ paˍ chi kaꞈ, Eˬ, oˇ hk'e k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve kaꞈ ngaˬ ve awˬ meh nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ aˉ leh k'awꞈ caˉ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ te a ve kanˉ shu shiˍ piˇ dawˇ leh, hto ji ve paˉ ve htaꞈ te ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ aˉ k'o, yawˇ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ ve awˬ meh kaꞈ hteꞈ piˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon awˬ hkawˇ yaw tuˬ te puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hto maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, hpu tanˇ tanˇ ve, maˇ heˆ k'o shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Buddha oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaꞈ yehˉ keu ve, hpaꞈ cawˇ yehˬ te ve, awˬ bon te ve tanˇ ve le, awˬ meuˍ shehˉ le, awˬ shehˉ shehˉ naˉ neˬ tanˇ ve billion hk'a gaˬ kaꞈ piˇ leh tanˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui te taˍ ve awˬ lawn lehˬ, haˉ pui baˉ lo hk'oˆ awˬ meh hk'a lehˬ bvuhꞈ nehˉ ve awˬ liˇ chi awˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu te a ve tehꞈ shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve aꞈ te leh kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a gaˬ k'awꞈ gaˬ la ve bon liˇ hk'aw k'awꞈ cawˬ la ve teˇ maˬ chi, bon yehˬ te ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ k'o, tanˇ ve oˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve k'oˆ leh le, taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ k'awꞈ te piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ liˇ chi hk'e ve ca cawˬ ve k'oˆ tehꞈ k'o, Liꞈ hpu hk'aw shawˍ k'o tiˉ k'o, ngaˬ hui tanˇ ve laˇ, ga piˇ ve laˇ, te piˇ a ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui te a ve tehꞈ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha shiˍ k'oˆ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw yawˇ shu htaꞈ ga piˇ ve tanˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma ca shuˍ le k'o, g'aˇ maˇ peuˬ ca shuˍ ve. G'aˇ maˇ peuˬ k'oˆ ve chaw k'awꞈ tehˉ k'awꞈ tehˉ k'awꞈ tehˉ te-o le, teˇ hkawꞈ hk'a peuˬ, teˇ hkawꞈ vaˇ hk'a peuˬ kaˇ peuˬ ve. Htaꞈ ma pa taw kaˇ ve le, teˇ hkawꞈ vaˇ hk'a peuˬ kaˇ peuˬ ve htaꞈ ma pa taw, chi chaw chi ma ma kaˇ ve le, yawˇ awˬ u u k'oˆ ve, ngaˬ awˬ u u mehˍ, ngaˬ awˬ u u mehˍ k'oˆ ve, hk'aˬ nyiˇ u ve le k'oˆ, teˇ u-ehˍ ve yoˬ le. Teˇ u-ehˍ u a leh le, k'awꞈ tehˉ k'awꞈ tehˉ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve g'aˇ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve ngaˇ teˇ ceuˬ k'o, yawˇ awˬ u a laˇ k'o, awˬ hinˉ u, awˬ meuꞈ u, awˬ shehˉ u hk'a gaˬ u leh hpehˇ-oˬ kaꞈ, awˬ hkawˇ maˇ taw le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh shu htaꞈ ga piˇ leh tanˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, g'aˇ maˇ peuˬ hk'e le maˇ g'a te. awˬ hkawˇ maˇ g'a tawˆ tcuh. Gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la ve, ga piˇ ve tanˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Chet Finney tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chi awˬ hk'a leh 7-Eleven hk'e le ve laiˉ ceuˬ ve mawˇ hawˇ ve saiˍ hpaw ve awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yawˇ chi hk'e te g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le, tanˇ piˇ ve, tanˇ piˇ ve teˇ yawˇ tanˇ ve tehꞈ maˇ shiˍ tcuh. Maˇ hkawˇ k'o ပရဟိတ k'oˆ ve chaw chi ma ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve foundation naˉ, foundation teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ca piˇ keu a piˇ ve, oˇ kaˬ lo piˇ keu a k'o foundation chi kanˉ te k'ai ve, kanˉ te k'ai pa taw loˍ ve chaw haꞈ ve chaw awˬ bon g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ piˇ a ve k'oˆ ve a shu le, Chet Finney meh ve chi hpaˇ yawˇ piˇ a ve k'oˆ chi a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Chi hk'e te piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ co e yoˬ hk'e te piˇ laˬ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ suh ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tanˇ ve teˇ hpaˍ chi 9 billion hk'a gaˬ cawˬ e ve ceˇ. 9 billion hk'a gaˬ yawˇ tanˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh htaˇ yawˇ ve mawˇ tehꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ a. Yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ k'oˆ a ve tawˇ nyi hkawˇ cawˬ ve chi, teˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve, gawˬ ehˍ g'a te ve, shu maˇ g'a shiˍ tcuh, shu maˇ g'a mawˬ tcuh, gawˬ ehˍ g'a te ve k'oˆ ve, Chet Finney chi hpaˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. K'o nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, tanˇ ve k'oˆ ve chi suh peuˬ maˇ heˆ. Maˇ suh sheˍ htaˇ tanˇ ve. Ngaˬ suh a laˇ k'o ngaˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ chi, chi ve awˬ pon tanˇ ve mehˬ, chi ve awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ. Chi awˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ te ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, tanˇ ve k'oˆ ve chi teꞈ a htaˇ tanˇ ve, suh a laˇ htaˇ tanˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi g'aˇ maˇ peuˬ hk'e taˇ te. Kuˬ tuˬ maˇ loˍ, shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Chaw yaˇ mawˬ tuˬ te k'o G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, gawˬ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ a ve a shu awˬ bon hk'a cawehˬ piˇ g'a ve, tanˇ g'a ve, ga g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, awˬ bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 5 te leh 15 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ te tcuh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ a loˍ te laˇ, ngaˬ chi hk'e heuˆ gaˇ ve, chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te tcuh ve. Chi ve chaw yaꞈ nyi chaw maˇ chaweh bon lawˬ ve le. Bon lawˬ hkawˇ chi ve hk'aw teˇ chehˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi awˬ bon cawˬ tuˬ ve, awˬ bon tawˆ la tuˬ ve, awˬ bon oˇ ve chaw a shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve, chi ve awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha, ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ loˍ ve htaꞈ nawˬ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh te tcuh piˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca caweh ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ lawˬ shiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te ve, G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ ve, chiˇ mvuh tuˬ maˇ loˍ, oꞈ tuˬ maˇ loˍ, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te leh awˬ chawˇ te k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'oˆ ve ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'oˆ ve yawˇ shiˍ la ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ shiˍ cawˬ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve shiˍ aꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ k'o yawˇ maˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te bon lawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve pehꞈ laˇ, chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve. G'a lawˬ puiˉ teˇ pawˆ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o k'oˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te, chi hk'e g'a hpehꞈ ve, chi pa taw chi ve a ponˬ gaˇ ve, chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve le, tawˇ yaw piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hpaw maˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ G'uiˬsha. Oˇ ve chaw ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le k'ai ve, oˇ ve awˬ lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpaw maˍ piˇ ve, yehˬ maˍ piˇ ve, hpeuꞈ maˍ piˇ ve, hto maˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ peuˬ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ k'o, ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve, ponˬ k'ai gaˇ ve yoˬ naˉ, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve g'a k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh jehˬ daꞈ ve, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hto piˇ ve, k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, bon lawˬ ve chi ve htaꞈ mvuhˇ toˍ miˬ toˍ te leh awˬ lawn hto jaˇ leh, chi ve awˬ pon bon lawˬ laˇ mehˍ, oˇ ve awˬ pon bon lawˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi, chaw chi ma shiˍ leh lawˬ hkawˇ ve tiˉ k'o, haˍ kuiˬ teˇ maˬ awˬ pon, loˍ kuiˬ teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha hto piˇ ve hpoˆ lawˬ ve tiˉ k'o cawˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon chaw chi ma g'a shiˍ tuˬ awˬ pon te ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yawˇ a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyiˉ te tcuh ve tcuhˉ kuiˬ maˇ g'a tawˆ e tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ maˇ lawˬ shiˍ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ lawˬ k'o, caˇ tuˬ ce ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ tuˬ ce ve k'o, mehˆ htuˉ peuˬ hpa veuꞈ daꞈ leh chaw mawˬ kuiˬ awˬ lo mehˆ hpfuhˇ kaꞈ dehꞈ te leh yawˇ caˇ tuˬ ce chehˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon te puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw hui te ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ-e te leh ngaˬ hui caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chi awˬ heuˆ gaˇ ve maˇ g'a laˇ k'o, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve htaꞈ te ve le. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ te ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ vaꞈ guˬ te ve htaꞈ ca shuˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ vaꞈ guˬ te leh g'a tuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Teꞈ chiˉ maˇ g'a vaꞈ guˬ te leh g'a k'o, meuꞈ ve ceh yoˬ le, maˇ k'o jawꞈ hkaw g'a ve ceh yoˬ le. Chi pa taw vaꞈ guˬ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ te yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, hawˬ hk'e ve yaˇ ehˉ k'o cuˇ bvuhˆ-a k'oˆ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 15 te 23 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ leh Baˍdaˍsheˍbaˆ haˉ chawˇ te leh paw la taˍ ve yaˇ paˍ chi naˉ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ te leh miˬ chaˇ awˬ bon a leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve, caˇ tuˬ na caꞈ k'a maˇ caˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ meh htuˉ pui hpa veuꞈ daꞈ leh yawˇ bawehˇ hk'aw ceh hoˆ te leh miˬ chaˇ awˬ bon a leh G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ chi suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ hehˉ leh veuꞈ k'aˇ peˬ leh caˇ tuˬ caˇ k'ai ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ ve yaˇ chi teˇ g'aˇ maˇ g'a suh tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ k'o, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la k'o na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ leh bon lawˬ ve. Tiˉ hk'oˆ suh-oˬ ve, suh-oˬ ve chaw ngaˬ geh maˇ k'awꞈ la-o, ngaˬ ceh yawˇ geh k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Daˍviˆ yawˇ caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve, naˬ ve chi teˇ g'aˇ na-e tuˬ awˬ pon yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a, yaˇ ehˉ chi suh taˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ g'a ve law k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Yoˇnaˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, jawˇmawˇ htaꞈ tanˬ leh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ G'uiˬsha te luˬ tuˬ k'oˆ htaꞈ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le, caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon vaꞈ guˬ te leh lawˬ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ maˇ g'a tawˆ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ ce ve shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ, shu mawˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha nyi ve maˇ heˆ. Lehˬ shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hoꞈ ha te ve, bon lawˬ caˍ jaˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ bvuhꞈ nehˉ leh lawˬ toˇ a ve, leh caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve nyi, G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ hpu maˇ kehˬ leh maˇ daꞈ maˇ kehˬ leh, awˬ k'awꞈ awˬ k'ai cawˬ k'o nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma te kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ mawˬ tuˬ, shu maˇ mawˬ, shu mawˬ tuˬ maˇ loˍ ve, shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw shu maˇ mawˬ kaꞈ, shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te-oˬ le. Nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te-oˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma k'aw ve teˇ maˬ htaꞈ cawˬ taˍ leh te piˇ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ haw lawꞈ k'oˍ teˇ maˬ, haw lawꞈ k'oˍ heuˆ caˉ teˇ maˬ naˉ caꞈ keu a ve speedboat teˇ maˬ chi htaꞈ piˍ laˇ-oˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ shehˍ paˍ k'oˍ leh naˆ tsuhˇ shehˍ chi ve, naˆ tsuhˇ shehˍ paˍ chi naˆ tsuhˇ shehˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ hawˉ lo pawˍ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, pawˍ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ chi pawˍ-a ve oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te chiˆ nehˉ piˇ sheˍ hk'awꞈ nawˉ-e, naˆ tsuhˇ k'awꞈ shehˍ-a leh teh-a piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nyi gaˬ leh, oˇ ve haw loꞈ k'oˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ geh laˬ ve ce. Oˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ meh htoˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te le. Nawˬ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ naˆ tsuhˇ shehˍ tcuh-a ve, yaꞈ hk'aˇ haw loꞈ k'oˍ hawˉ lo pawˍ-a ve nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ hkawˇ nawˇ, ngaˬ ve yaˇ chaw k'awꞈ la leh haw loꞈ k'oˍ chi ve ciˇ leh, oˇ, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma cheˆ ce laˇ yoˬ, kuˬ g'a maˇ kaˇ-oˬ. Pawˍ-a ve, pawˍ-a ve, iˉ kaˆ loꞈ la k'o, iˉ kaˆ htoꞈ k'o, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e tuˬ ve, kawˆ ve suh laˇ yoˬ, kuˬ g'a maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ha leh k'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ haw loꞈ k'oˍ chi awˬ hawˉ nyi-a htaˇ, nawˬ meh hk'a leh nehˉ keu laˇ leh hk'a leh naˆ tsuhˇ shehˍ-a laˇ-oˬ ve law. Awˬ bon uiˍ jaˇ meh, ngaˬ ve yaˇ k'oˆ ve nawˬ pa taw leh a shaꞈ g'a ponˬ-a ve k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi, ngaˬ hui nyi ma hk'aw gu cawˇ ve, te cawˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o, Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ tcuh laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ g'a maˇ k'oˆ, maˇ g'a maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te piˇ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui te ve kanˉ chi htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te, a shu hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu kaꞈ maˇ shiˍ, shu kaꞈ maˇ mawˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ te awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ k'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh taw naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 15 ka naˇ 3 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ G'uiˬsha nyi-a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ mawˬ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ shiˍ tuˬ awˬ pon te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi-a ve pa taw G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve kanˉ htaꞈ shu shiˍ tuˬ taˇ te, gawˬ gawˬ lehˬ ve hk'aw te k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ nyi mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ. Loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ peun leh, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, k'awehˇ loꞈ-e k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, ngaˬ hui ve g'uiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui ga piˇ te piˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve pa taw, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, faˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ faˍ g'a ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai peu k'ai biˇ lawꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ haꞈ cuˇ ve k'oˆ leh awˬ vuiˬ lawˬ k'ai peuˬ teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kehˉ jaˇ leh shiˍ uˉ tcuhˉ g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ leh jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, k'oˆ tuˬ yoˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ. Cawˬ daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Oˇ kaˬ dawˇ a tuˬ maˇ cawˬ co ha ve yehˬ hk'aw lo, ngaˬ co ha dawˇ ha maˇ cawˬ maˇ dawˇ ha. Oˇ kaˬ awˬ moˍ geh gaˬ leh daꞈ ve hkawˇ hk'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ leh jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, k'oˆ tuˬ yoˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ. Cawˬ daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Ve oˇ ve daꞈ jaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a chehˇ taˍ. Cawˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ, ha lehˬ yoˬ. Naˍ ha ve chaw awˬ chaw hui oˇ kaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ leh jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, k'oˆ tuˬ yoˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ. Cawˬ daꞈ geh